le bonheur. Pour apaiser l'enfant qui, ce soir, n'est pas sage, aiglé ses dents enfin, dégrave son corsage, d'où sort, globe de neige, un sein gonflé de lait. L'enfant, calmé soudain, a vu ce qu'il voulait, et de ses petits doigts pétrissant la chair blanche, colle une bouche avide au beau sein qui se penche. Aiglé sourit, heureuse et chaste en ses pensées, ici pure de cœur sous les longs cils baissés. Le feu brille dans l'âtre, et la flamme, au passage, un joyeux reflet rose éclaire son visage. Cependant qu'au dehors le vent mène un grand bruit. L'enfant s'est détaché, mûr enfin pour la nuit, et les yeux clos s'endort d'un bon sommeil sans fièvre, une goutte de lait tremblante encore aux lèvres. La mère, suspendue au souffle égal et doux, le contemple, étendue, tout nu, sur ses genoux, et, gagné à son tour au grand calme qui tombe, incline son beau col flexible de colombe. Et là-bas, sous la lampe au rayon studieux, le père au large front qui vit parmi les dieux, laissant le livre antique un instant considère, double miroir d'amour, l'enfant avec la mère, et dans la chambre sainte, au bas un triple cœur, adore la présence auguste du bonheur.